malam Rabu insyaallah ada acara yang kayak ini juga. Jadi ulun nih menuruti mau umpatnya mun sidin. Nah, kegiatan-kegiatan yang kita laksanakan di sini umpatan sidin. Nah, sidin mengqadha sembahyang, kita umpat juga mengqadha lah. Sidin sembahyang hadiah, kita umpat juga sembahyang hadiah. Jadi umpatan sidin kita mengikut dengan paguruan, mengumpati paguruan. Inggih. Dan saat ini beliau dipercaya oleh Ayahanda Pengasuh Pondok Pesantren Ibnul Amin Pemangki untuk memimpin Pondok Pesantren Rahmatul Ummah Putri lah. Pondok Pesantren Rahmatul Ummah Putri yang saat ini tahap pembangunan, tahap menambah asrama kayaknya. Nggih. Nah, kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan umur yang panjang, memberikan kesehatan, memberikan keapiatan, dan mudah-mudahan pondok pesantren yang beliau pimpin itu semakin berkembang, semakin maju dan semakin bagus. Nggih. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. وقال حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yantafi'u bih wa waladin salihin yad'ulah. Wa qala sayyiduna Yahya bin Mu'adz wal yakun hazzul mu'mini minka salasa khisalin illam tanfa'hu fala tadurruhu wa illam tasurrahu fala taghummahu wa illam tamdahu fala tahkirannahu aw kama qala. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirin. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para jamaah bertaan, baik nang lalakian dan nang bibinian, mudah-mudahan kita selalu dapat bimbingan Allah dan taufiknya untuk menggunakan sisa hidup kita ini untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quran, sebagaimana ayat yang telah ulun bacakan tadi, itu ujar ulama salah satu daripada dalil Allah memuji lawan orang-orang yang tadudi
mangganang lawan orang nang tadahulu. Allah memuji berarti Allah katuju. Allah ridha. Lawan orang-orang nang tadudi, artinya nang tadudi ini tadudi meninggal. Mangganang lawan orang nang tadahulu, orang nang badahulu kita padahulu pada kita sudah meninggal dunia. Tadi kita sembahyang hadiah. Tadi kita baca Yasin, batahlil. Dan ulun sudah lawas mendengar bahwa di Langgar ini dilaksanakan kegiatan yang semacam ini, lawas sudah. Dan insya Allah sebagaimana kita mangganang lawan orang nang tadahulu, karena Allah akan menggerakkan hati-hati nang tadudi juga mangganang lawan kita. Kalau hari ini kita mengirimi itu dan ini kepada abah mama kita, kai nini kita, datu kita nang tadahulu, insya Allah di kemudian hari Allah dengan sifat kasih sayangnya, dengan keadilannya, ada tuh kena juga anak kita, ada cucu juga kita nang mengganang. Ini fakta nang membuktikan banyak. Mungkin ulun biasa kan menyambat di sini, bila kada biasa ini nang pertama, bila sudah biasa kada apa-apa tak dua kali. Suatu ketika ulun melihat ada di pekuburan kakanakan anom ziarah di kuburan. Kemudian minggu berikutnya ada pulang, minggu berikutnya ada, terus setiap Jumat ada. Ulun kalau melihat nang ziarah di atas kubur itu santri, ulun kada kagum. Wajar aja orang pesantren gitu gawiannya. Tapi nang ulun lihat nih kakanak SMP. Kakanak SMP orangnya. Setiap hari Jumat ada di kubur itu. Ulun selidiki ternyata kubur itu kubur abahnya. Lalu ulun ini masih penasaran, kenapa julan kakanak nih rajinnya ziarah ke kubur abahnya. Selidik ternyata ketika abahnya hidup, abahnya ini aktif ke kubur abahnya. Abahnya rajinan ke kubur kuitan sidin. Lalu akhirnya di kemudian hari Allah gerakan anak sidin walau kada pesantren mencari ke kubur abahnya itu. Nah hari ini, malam ini, mungkin dan seterusnya, pian terus mengganang abah mama, kai pian, nini pian yang sudah meninggal dunia. Dan insya Allah kena anak kita, cucu kita pun kayak itu. Dan kalau sudah kita dikubur, kada ada lagi nang diharap-harap, kada ada lagi nang berharga lawan kita kecuali kiriman mereka. Ulun di Mamangkeh itu sembahyang di masjid, saat pertama sebelah kanan di Higalawang. Di hadapan ulun tuh pekuburan. Kadang-kadang ulun cangang ke batur itu. Maka nang di dalam kubur tuh banyak ulun nang tahu. Jadi timbul di dalam hati, inilah rupanya kesimpulan akhir hidup kita bertahan. Siapapun kita hanya tertinggal 2 tihang di atas pekuburan kita. Syukur kalau nang di bawah tihang itu, nang di dalam kubur itu, orang nang ketika di dunia banyak sangu. Kemudian syukur lagi orang nang di dalam kubur itu, kalau orang yang ketika di dunia itu rancak
mengirimi kuitannya, kainnya dan sebagainya, maka akan Allah gerakkan orang-orang di belakangnya yang mengirimi mereka. Jadi alhamdulillah bersyukur pian ada kegiatan macam ini. Ulun di kampung ulun dengan perjalanan yang panjang, karena dahulu kadeda kegiatan kayak itu ulun nang ini kaganangan orang-orang nang tadahulu. Satu, nang kedua mengganang kalau kaina kita kayak itu juga. Jadi berharap mudah-mudahan dengan mengganang nang tadahulu kita diganang juga. Ulun bawai ke kawanan. Alhamdulillah setelah bepandiran karena bepandir lawan hati, kada bepandir lawan muntung aja lawan hati. Artinya lawan hati itu memang memikirkan bahwa kita nih kayak itu kena akhirnya sepakat, lalu wayah ini hampir di semua tempat pengajian ulun, kami habis pengajian tuh mesti mengirimi abah mama kain ini dan jemaah kami yang sudah meninggal dunia. Nang hari ini pulang kami membentuk kelompok untuk mengqadha sembahyang yang alhamdulillah kawa dibawahi sepanjang kampung kami mulai hulu sampai hilir ada 2 buah masjid. Bila malam Sabtu itu bakumpulan di satu tempat di satu masjid. Jadi alhamdulillah bila takkan ada kumpulan nang kayak hari Jumat tapi malam. Dan kami bahasa kitanya ini membuat kesepakatan bilanya ada yang meninggal kami qadha'akan. Jadi kalau jumlahnya umpamanya kadang-kadang sampai 300-400 orang, bila inya sehari mengqadha 5 waktu, berarti almarhum nang dikubur itu 400 hari qadhan sidin tabayariakan. Mun 400 orang ya kan kita gawi sehari artinya 5 waktu, berarti sidin tabayariakan 400 waktu lawan sidin itu. Jadi alhamdulillah. Jadi ambah kami laksanakan nang lalakian, wah ini buhan bibinian bahiri ulang. Bibinian handak juga. Jadi ulun merintis ulang bibinian. Ini bibinian merintis dan kaina ulun berharap bila sudah bibinian dilajari semuanya tuntas, kami hendak kami gabung lalakian bibinian supaya andai kata nang meninggal tu puas hadiah nang di atasnya untuk mereka. Ulun keganangan kene secara matematika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau umpamanya sewaktu kita dibayariakan orang, andai kata umpamanya kita ada bahasa kenya ketinggalan sewaktu, yang sewaktu ini kalau kita kada ingat membayarnya, hadis Nabi memadakan 500 tahun itu tahan dulu di dalam api neraka, naudzubillah. Datang umpamanya nang 400 orang nang ini mengirimi, muntah tinggal 100 kali aja kan kita tuh kadang-kadang lagi anom kita biasa sembahyang tuh nang belum belajar. Ulun sadar benar, ulun sekolah SMP dulu. Jadi sekolah SMP nang ini bila kegenangan itu ulun kadang-kadang rasa harap benar. Kenapa? Sekolah SMP kami itu WC-nya 3. WC paguruan sebuting, WC lalakian lawan bibinian sebuting. Bilanya parayan itu berjada tangan ke WC itu antrian. Nang lalakian nih paling nyaman bukanya kahiga sekolahan. Buka kahiga pohon. Bakame ada banyunya di situ. Imbah bakame kada kakaruan kada buat pulang.
mun bibinian kada kawa kaya itu. Nah kaina juhur sembahyang berjamaah, ada berjamaah di sari baguruan berjamaah. Nah salawar nang kana kami itu nang kada karuan bebaso tuh sembahyang di situ, di rumah kada membayari kada lagi, di rumah datang urusan lain pulang. Jadi kaganangan itu julun berarti ulun dipastikan sudah ada, udah sembahyang dahulu nang tegawi nang kada benar. Cuma ulun takutan tuh jumlahnya siapa, nah, jumlahnya siapa. Nah lalu akhirnya dibayari, lalu dengan bakawan-bakawan itu dengan harapan kalau kita terus, kami sebeninggu sekali, sebenarnya bayar. Ini sudah beberapa tahun jalan. Kemudian kaina kalau ada kemungkinan nang kada terbayari itu, karena tadi ada kesepakatan dibayariakan, mudah-mudahan ujar ulun siapapun kita di kampung ini beratan meninggal sembahyangnya kada denang takutangnya. Ma imbah bepandiran kayak itu beratan, alhamdulillah terbukaan hati, akhirnya rami benar kami menggawi itu. Nah jadi ulun senang benar di sini dapat digawi juga, dan yang lain-lainnya ada zikirnya, ada yasinnya dan sebagainya. Jadi ini bujur-bujur bermanfaat lawan kita. Bahasa kitanya mumpung kita masih ada kesempatan. Masih ada kesempatan. Yahya bin Mu'az ini seorang aulia. Beliau menyampaikan sebuah nasihat yang sangat berharga lawan kita. Apa ujar sidin? Wal yakun hazzul mu'mini minka salasa khisalin. Ujar sidin, hendaklah orang mukmin yang selain daripada kita itu dapat bagian daripada kita tuh 3 macam. Apalagi kalau mukmin tuh abah kita, orang mukmin itu mama kita, orang mukmin itu guru kita, orang mukmin itu keluarga kita, orang mukmin itu punya jiran kita. Itu secara khusus. Secara umum orang mukmin itu secara umum berataan. Mereka itu jarsidin hendaklah kebagian daripada kita 3 macam. Apa yang pertama? Yang pertama ujar sidin, illam tanfa'hu fala tadurrahu. Apabila kita kada kawa memberikan manfaat lawan mereka, kita kada kawa lagi. Selama masih kita bisa, masih kawa, itu jasidin berikan manfaat lawan mereka. Nah termasuk kita gawi tadi, ini ngarannya memberikan manfaat lawan bubuhan sidin. Bahulun kada kawa membayangkan, bahasa kitanya gembiranya orang-orang yang dikubur itu sawat surah yasin, sawat tahlil, sawat sembahyang hadiah. Itu di dalam kitab dikisahkan ada seseorang ini sidin begawi bilanya malam boleh sebenarnya gitu. Lalu di jalan sidin menuju rumah sidin terlewati pekuburan. Jalan menuju rumah sidin itu lewat pekuburan. Bila sidin bulik malam itu, sidin bahasa kita Banjarnya bemandak dulu di bintang pekuburan tuh. Baca yasin kah? Kada. Baca tahlil kah? Kada. Cuma sidin menyampaikan kayak ini, mau ucapan kayak ini, assalamualaikum ya ahlal kubur sidin minal mu'minina wal mu'minat. Kalau diartikan dengan bahasa kitanya,
mudah-mudahan keselamatan buat pian berataan wahai orang-orang yang ada di dalam kubur. Jadi cuma kalimat assalamualaikum ya ahlal kubur. Kadang yasin, kadang tahlil, artinya kadang sebesar yasin, sebesar tahlil, sebesar fatihah. Hanya cuma assalamualaikum ya ahlal kubur. Bahasa kitanya mudah-mudahan buan pian berataan diberikan kesejahteraan oleh Allah di dalam kubur pian. Sambil berjalan ke rumah sidin. Jadi rupanya nang di dalam kubur tuh dengan ucapan salam sidin tuh bujur-bujur mendapatkan kenyamanan, kebaikan di dalam kubur. Lalu suatu hari sidin, kenapa suatu hari sidin ini kauyuhan dan lain sebagainya bergasak-gasak sehingga lalu tuh kada ingat lagi mengucapkan assalamualaikum ya ahlal kubur ini. Sampai sidin ke rumah guring. Begitu sidin guring, malam sidin bermimpi orang nang di kuburan tuh berataan datang ke halaman rumah sidin. Jadi sidin ini dikeluari sidin, lalu orang ahli kubur ini berucap lawan sidin, kenapa ikam kada mendoakan kami semalam? Artinya kami menunggu-nunggu itu. Nah, hanyarkan assalamualaikum ya ahlal kubur. Sekarang pian membaca yasin, pian membaca tahlil, pian sembahyang hidayah, sembahyang hadiah, masya Allah itu luar biasa. Dan perlu pian ketahui, dan ini merupakan keyakinan ulun yang seyakinnya ulun, sembahyang hadiah itu dasar sampai. Ulun ni tahadus binikmat. Mudah-mudahan menambah ulun istiqomah. Jadi mulai abah ulun meninggal 2014 sampai hari ini, bila setiap malam ulun masih sembahyang hadiah untuk sidin. Tapi ulun kirim beirit mulai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayak ulun tadi. Nabi, kemudian para nabi berataan terus, kemudian di hujungnya ulun khususakan san abah ulun. Lalu nang apa ngaranya menjadi ulun yakin itu sampai ulun kada ingat tahunnya, cuma ulun ingat persis harinya ulun disuruh mengurusi urusan pesantren ke Makassar. Makassar mana tuh? Sulawesi. Pesawat mulai Banjar ini, maka ulun kada biasa ke Makassar tuh. Pesawat mulai Banjar ini kemarian benar. Lalu terlambat tuh napa delay ngarannya terlambat. Sehingga pian terbangnya ke Makassar, datang ke sana ulun kemalaman. Habis isya landung, kada isya lagi jam 9-an ada benar. Lalu akhirnya ada motor menjemput. Menjemput ini dibawa orang ke Hotel Aston, ke ruangan tamunya itu. Ulun kira di situ guring. Jadi ulun nyaman aja nih, sudah di sini istirahat. Sekalinya cuma di situ aja berkumpul orang pesantren dari tempat lain-lain semua ngumpul di situ. Sampai di situ ujar petugas nangano buhan pian dipersilahkan beratan mencari penginapan ke manakah masing-masing. Nah, ikam jalan ini. Camuh jalan mana kada biasa. Jadi ulun lihat Hotel Aston, ulun tahu Hotel Aston sedikit toh. Jurang nih duitnya banyak biar di sini. Jadi ulun di situ turun ke bawah mencari tatayannya. Ulun lihat tinggi harga bertaannya hampir 1 juta parak bertaan. Nah, julun ini bangkrut ulun di sini nih. Telepon kawan di Banjar. Ada orang Sulawesi kepatuhan. Jadi kayak apa nih julun? Nah, pian kayak aja. Pian cari tukang becak. Kemudian inta antar lawan tukang becak itu ke penginapan biasa.
nang harganya terjangkau. Nah jadi alhamdulillah julun ulun singgah tuang bica ulun padahkan julun di mana di sini penginapan nang murah antar ulun. Ada Pak jadi antar sidin lumayan jauhnya. Sampai ke situ julun takunakan semalamannya berapa. Kemudian jangan didilakan dulu. Ulun hendak melihat kamarnya. Nang ulun cari di situ banyunya lancar kada. Itu aja nang ulun cari. Karena bilanya banyunya kada lancar, bakamih ngalih kena beudu ngalih. Pas dicariakan sidin, alhamdulillah ada. Ulun di hati banyunya jalan, lancar, WC-nya nyaman. Karena bahannya julun kada apa-apa. Bebarang aja kada apa-apa, nang penting ulun kau beudu dan lain sebagainya. Habis itu tuang bicanya ulun julungi duitnya. Sampai di situ parut lapar. Mulai kemarian kadasin makanan. Kemana julun makan nih? Jalan. Ulun lihat. Ulun mencari tulisan nang sakikira ada tulisan Arab lawan gambar tuan guru. Cari. Sampai jauh tetamu juga akhirnya. Makan di situ, imbah makan. Imbah bulik, baudu sembahyang kelapahan. Abah ini, abah ulun tuh. Sidin bilanya hendak hari raya tuh, hendak hari raya tuh. Sudah program sidin sudah. Bila hendak raya karena menuruti paguruan sidin. Paguruan sidin, arwah abah pengasuh itu, bilanya kada habis hari raya atau sebelum hari raya, rasanya habis hari raya kuitan sidin tuh. Mencari paguruan sidin, cari. Bila nang masih hidup didatangi ke rumah sidin, bila sudah meninggal dunia didatangi sidin ke kubur. Dikisahkan lawan murid-murid, akhirnya murid-murid ini menuruti jejak gurunya. Termasuk abah ulun. Jadi bilanya hidup 28 Ramadan atau 27 pokoknya mulai sudah uzur, sudah tua. Lalu ulun bawa bersepeda motor. Ulun ada rezeki kawan nukar sepeda motor. Nang sedih lawan ulun nih dibawa orang tua kuitan pas hari hujan sidin kada mau kada tuntung jarah behujan bemandak kena sambung lagi sampai tuntung jarah maju ulun cakainya sidin hidup wayah ini ulun kawa jauh membawa motor biar buruk kada kahujanan. Nah, kalau ada di antara kita umpamanya hidup diberikan oleh Allah kesuksesan, kenyamanan, kuitan masih hidup, keduanya atau salah satunya umpamanya. Kemudian ujar Nabi kita, orang nang Allah beri rezeki nih, lumayan hidupnya, kuitannya masih hidup, lalu sidin berbakti lawan kuitan sidin ini. Nah, apalagi kayak bulan puasa nih. Ingatakan benar oleh kita bulan puasa nih. Kalau ada kuitan yang masih hidup, janguki, cari. Jangan janguki cari itihi gula sidin angkuti. Itu paling nang ini nih. Ya ada juga manusia yang tersalah berpikir ini. Datang mencari kuitan maitihi bejinjir botol minyak lala sidin. Mak banyaknya minyak lala sidin. Aku hendak bulan puasa nih supaya jangan ngalih minyak aku melala sidin. Lawan siapa mah melala surangan sidin. Surangan melala. Berapa botol mak pian sebulan ini cukup 2 botol cukup sidin. Mak banyak benar. Ulun malah minta bawa aja sidin. Minyak diangkutnya. Kemudian tuh mak jar hayam tuh ampun siapa nih tuh ampun aku aja sidin. Umamai ulun jar memulai puasa nih kadada iwak tangkap aja sidin. Pian pang majar aku sidin rancak aja dulu makan hayam di sidin. Hakun bakalah sidin. Nah bilang kayak ini anak nih perlu diberi masukan orang kayak ini. Jadi bulan Ramadan anak masuk nih janguki kuitan
itihi napa kakurangannya lawan sidin. Itihi ka dapur ada kaminya kelala. Itihi ka dapur ada ka itu dan ini sebagainya. Namun ada anak nang kaini nang kepikiran lawan kuitannya, apalagi sampai ujar nang anak, mak lah pian bulan Ramadan nih jangan anak begawi pian. Pian doakan ulun aja, doakan kami aja. Apalagi nang keduanya masih hidup, mau untungnya 2 pintu surga yang akan apa ngarannya menjadi jalan untuk kita kepada surganya Allah. Kita jamin palingan berdua atau baras sebalik kada habis. Dan orang tua tuh ada denang gencangnya makan. Dan lagi ulun rancak tatatai makan sidin paling sawanco 2 wanco. Ada tertinggal sesuap memasukkan kan kada kau lagi. Kada kau lagi masuk. Kacak sidin lawan tulang iwak beriakan ke kucing. Nang ini bulan puasa sebalik labihan. Kita tihi baras sidin, itihi gula sidin. Kena julungi duit makna lapian. Hendak bersahur, hendak berbuka jangan diarit nih duit pian. Jangan dipikirkan pian. Mun ada manusia kayak itu lawan kuitannya, apa jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Kalau ada jar Nabi seorang hamba Allah beri rezeki nang lumayan, kemudian lawan kuitan kayak itu gawiannya, kelakuannya, ujar Nabi, demi Allah nang mengutus aku dengan kebenaran, aku menjamin surga lawan anak itu. Nah ini jangan kada dijanguk itu. Ulun anda bisi kawan. Jadi kawan itu bila inya bulan Syawal, nya orang kada nyaman. Bila sudah masuk bulan Syawal, nabung sehari 5.000, sehari 5.000, sehari 5.000, sisihkannya. Sampai kena Ramadan dibukanya tabungan tuh. Masuk Ramadan, bila masuk Ramadan hari pertama Ramadan tuh tabungan yang dibuka teh di jurong lawan kuitan. Jangan kuitan ikam kayak penak nih mak sudah ulun nyatakan ulun menabung mulai bulan Syawal sagan pian mak. Takiliran banyu mata nang kuitan. Ada anak kayak itu. Jadi Nabi kita memadakan kalau ada anak nang kayak ini, perhatiannya lawan orang tuanya. Cuma anaknya Allah berikan nyaman kan. Mun kada nyaman tuh apa boleh buat kan? Sakawa kita. Mun ada nang nyaman, bujur-bujur kuitan bahasa kitanya berbaktilah lawan sidin. Karena hadis Nabi, ujar Nabi, damintu lahul jannah. Aku menjamin surga lawannya. Nah ini dalil jar ulama, bakti lawan kuitannya termasuk bahasa kitanya jalan yang paling nyaman masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Makanya pernah bahari itu ada seorang ulama besar nang penyabar benar sidin. Sidin kayak apa aja musibah tahan sidin kada menangis. Lalu pas meninggal kuitan sidin nangis sidin. Jadi diucapi oleh nang lain, menangislah pian kalau bahasa kitanya. Artinya dengan musibah kuitan pian meninggal nih, seharusnya kan sidin tegar, kada apa-apa kan. Sekalipun menangis itu boleh aja, nang kada boleh itu amuk-amuk gitu. Nah, ujar sidin, aku bukan menangisi musibah kematiannya ini, cuma aku sidin sedih pintuku ke surga sidin hilang. Kuitan. Apalagi kuitan tuh pipi ini ya Allah. Nah, jadi bulan puasa atau menjelang Ramadan ini kita memanfaatkan benar. Jadi bila kita ada berisi kelebihan, apalagi mun nyaman benar hidup lah, mun kawa kuitan tuh jangan ada keluar duit bulan puasa tuh. Pantau, ulun ada nang hati ini, kita kadang-kadang kada kepikiran ada manusia nang hendak Ramadan tuh sampai mencari kamu kana kuitan, cari mukana kuitan diitihi, digantinya mukana kuitan. Kemudian cari abah tapi sidin diganti, baju sidin diganti.
Ada orang rajin hari raya menukarakan. Uji sidin mun hari raya, sidin para hari raya sehari duanya lagi sidin memakayakan. Tukarakan sidin Ramadan itu tukarakan semua diganti oleh anak-anak. Mak pakayakan ini mak, bah pakaian ini. Mak kuitan melihat anak kayak ini. Gembira kuitan, ridha kuitan. Kita sudah rancak mendengar Tuan Guru menyampaikan bahwa bila sudah kuitan ridha, di situ Allah ridha. Nah, jadi ujar Nabi kita, damintu lahul jannah, aku menjamin surga baginya. Nah, lalu sahabat Nabi yang mendengar ucapan itu, yaitu Umar bin Khattab radhiyallahu an, ujar Umar bin Khattab, ya Rasulullah, fa illam yakun walidah fid dunya fama yaf'al. Kalau bahasa kitanya mun abah mamanya tuh kadada lagi. Kan kita kadang-kadang ini tahu pas abah mama kadada lagi. Muhajir kita cakanya kawa dibulikakan, kaset dibulikakan, mama hidup kembali. Tapi ini sudah kadada lagi. Jadi jar Umar, ya Rasulullah, mun abah mama sudah kadada lagi kayak apa? Apa yang diperbuat oleh si anak itu? Nah, lalu jawaban Nabi, ujar Nabi, yatasaddaqu alaihi ma kulla yaumin. Bersedekah jasidin diniatakan untuk keduanya tuh saben hari. Kadang-kadang kita mendengar saben hari, takjub kita kan, kayak apa aja kita sejak saben hari, nang mana nang diberiakan. Nah, kita tuh kada sadar kadang-kadang hari-hari menjulung anak belanja tuh nah cuma kada diniatakan. Kenapa kada diniatakan? Kada tahu masalahnya. Nah, jadi apapun yang keluar setiap hari, baik untuk anak, untuk orang lain, untuk bini kita, yang kita keluarkan, niatakan di dalam hati, ya Allah, semuanya untuk abah mama ulun, kai nini ulun yang sudah meninggal dunia. Habiskah ampun kita? Kada habis. Ampun kita utuh. Sidin dapat seberataan. Bagi kasih umpamanya nang kita beriakan 10.000, nang dihadiahi orangnya 10 hikong, 1.000 seorang aja saku sidin jar kan. Itu orang di dunia nang berbagi kayak itu. Kalau di akhirat dengan keluasan dan kelebihan Allah, kalau duitnya 10.000 diniatakan oleh kita untuk bersepuluh, tatap saikong 10.000, tatap saikong 10.000, semua rata. Nah, ini yang kadang-kadang terlupakan oleh kita. Kita hari-hari keluar duit. Cuma kada diniatakan untuk mereka. Jadi ujar Nabi, marja Nabi kita, bila abah mama sudah meninggal dunia, nang keluar hari-hari itu niatakan segan mereka. Dan kita kada bakalan kehabisan itunya, kita tetap dapat. Cuma buhan sidin kelebihannya dapat dengan niat kita untuk mereka. Lalu fa illam yastati' mun kada kawapang nang hari-hari kayak itu. Kada kawang punya hari-hari. Ujar Nabi, yatasaddaq anhuma kullal lailah. Fa illam yastati payatasaddaqu anhuma kulla lailati jumatin. Bilainya kada kawa hari-hari jar Nabi kita malam Jumat barang. Makanya orang bahari rajin bila malam Jumat baca Yasin, mengirimi kuitan itu ini nih. Mun kada kawa hari-hari itu mun Yasin tuh kita kira keluar duit baca Yasin dah. Kada kalau mun kada kawa juga mengirimi Yasin saben malam, umpamanya kada kawa juga palingan kuliah membaca bener karena keluar duit kada, dan insya Allah kada bepaluh liiran bener baca Yasin itu. Nah, cuma ada juga nang menggamati kadang-kadang kada kawa juga tatap kayak itu. Nah, jadi bila kada kawa juga ulama tuh tetap menyarankan jangan sampai kada dikirimi. Nah, tiap imbah sembahyang tuan, imbah sembahyang ujar pian sagan abah mama ulun
kai nini ulun bahasa kita gin kada usah bahasa Arab nang ilahadrah itu kadang-kadang kita ilahadrah kabebang mencari tulisannya kada bertemuan kemudian artinya gin kada tahu pulang ujar pian bah sagan mama ulun ya Allah abah ulun kai ulun datu ulun din sanak ulun pian sambati umpamanya apalagi mun sawat menyambati kangaran-ngarannya mbah tuntong nito Al-Fatihah pian baca mahimungnya sidin di dalam kubur ulun dilajari oleh pak guruan tiap sembahyang mbah sembahyang bojilah sidin mbah sembahyang abah mama sabigi Fatihah barang bilanya ada waktu di sidin imbah sabigi Fatihah tu baca qul huwallah 11 kali di sidin kuitan di dalam kubur paninian gembira nang ini nih nang paninian kuitan nang kada umpatan lagi berebut kan ada kalau kita mendengar kisah itu mendengar orang di dalam kubur ini nang pemimpinnya melihat orang di dalam kubur ini bangunan dari kubur mereka lalu asing-asingnya mengumpulkan lalu di antara seberataan nang mengumpulkan tuh ada nang saikong santai kada umpatan mengumpulkan jadi nang pemimpin ini melihat sidin nang kada umpatan nang ini diparaki sidin lalu ditakuni pertama nang ditakuni napa nang dikumpulkan mereka itu jadi ujar nang kada umpatan berebut nang ini tuh hadiah orang-orang nang hidup nang secara umum kita rajin ada rancak ujar kita Al-Fatihah li jami'il mu'minin wal mu'minat dar kita kirim makan nah tuh masing-masing mengambil lalu ujar sidin pulang pian kada umpatan tuh kenapa nah ujar sidin aku ada bisi anak nang inya tuh hari-hari mengirimi aku jadi aku cukup ada ujar sidin aku cukup aja jadi aku kada umpatan mengumpulkan itu lalu kenapa waktu di dalam mimpi ini pandiran tuh berlanjut sampai tetakuni alamat orang itu alamat anak jadi menyambat nang mati itu menyambat anak ulun begana di pasar anu inya berjualan wadai tabangunan sidin beberapa waktu tunti sidin itu sidin di pasar di alamat tuh pas ada bibinian jual wadai sambil menyanga cuma waktu sambil menyanga itu muntungnya tuh rimut-rimut muntung di begarak ditakuni sidin pian muntung begarak itu nah kurang lebihnya kayak itu kisahnya nah panang pian gawi di sidin aku kuitan ninggal di sidin jadi membaca qul huwallahu ahad atau nang lainnya kuniatkan untuk sidin jadi nang bermimpi ini meridap ya takajud jadi berarti benar nang dilihatnya di dalam mimpi itu kemudian berjalan waktu setelah berjalan waktu kenapa bermimpi nang sama pulang bermimpi orang kubur keluaran pulang ke kubur mereka di atas kubur mereka lalu nang kayak mimpi itu dahulu masing-masing mengumpulkan dan dilihat sidin nang kada mengumpulkan itu kada ada lagi imbas sidin perhatiannya soalnya umpat mengumpulkan juga nang dahulu kan kada umpat mengumpulkan juga tabangunan sidin imbah tabangunan beberapa waktu ditunti sidin ke pasar itu mungkin niat sidin hendak menyuruh kirimi kuitan kada dikisahkan di situ cuma imbah dicari sidin kada ada orangnya imbah ditakoni lawan orang nang di pasar itu ujar orang anak sidin sudah meninggal dunia lalu kada ada lagi kiriman itu nah jadi kita nang hidup masih ini satu supaya kita jangan putus kiriman itu kita waktu di dunia kirimi dahulu orang-orang terdahulu supaya anak kita cucu kita menggendang kita cuma biasanya ini nih kada panjang kada selawasan contohnya nang anak mahauli kakuitannya yalah cucu mahauli masih lawan kain ininya masih cucu masih lah sebagian sudah lah nah nang dahulu karena kuitan sidin mahauli sekarang kuitan sidin meninggal ada cucu lawan kuitannya mahauli kakainya imbanu mahauli imbanu kada di bawah cucu napa buyut
buyut nang ini kada tahu lagi lawan datuk. Ini banyak sudah kada tahu lagi. Ngaran pada tuan gini bisa kada tahu. Siapa abah ikam dia? Muhammad. Siapa kai ikam? Siapa aja roh kai itu jangan ingat diuna aja. Abah kada ada medahakan jar. Nah, kadang-kadang hanya kai sudah kada tahu. Ya anggaplah ini umpamanya karena didikannya bagus, cucunya masih mengganang kadatunya, buyutnya masih mengganang, kena ke bawah buyut nih bakalan habis kadada lagi. Nah, jadi jaringan kita tuh kita pikirkan berdahulu. Jadi kita aku nih bakalan jadi orang yang dilupakan. Lain kalau kita nih umpamanya kayak guru sakumpul, kayak datu pelampayan, nang mengirimi seladung orangnya, keluarga kadaan orang terus bakal panjangan. Kita nih pian daun sama, pacangan dilupakan. Jadi kita seorang berpikir-pikir. Jadi berpikir-pikir maksud ulun kayak ini. Bila kita pacangan jadi orang yang terlupakan, kita siapakan andai kata orang lupa tapi tetap kiriman sampai ke kita. Pamannya ada langgar perbaikan, umpatakan bawa kap dan jangan mahadang sugih. Kalau kada benasib sugih. Ya kadang-kadang beliau sugih aku ajar. Sekali sampai mati kada mau sugih, padahal ngaran kaya raya sudah. Ngarannya sugih sudah, kada mau sugih. Nah, jadi ulun ketika menghadapi rahmatul ummah itu, ulun kada hendak bahasa ulunnya orang lain tadahulu dapat ganjaran pahala untuk amal jariah itu. Hari raya ulun datangi keluarga, duduk ulun kumpul. Nah julun sepupuan terkumpulan ulun menghadapi musala di rahmatul ummah itu julun. Itu nang menggawi meninggal orangnya bertinggal hutang sekitar 870 juta. Sebelum julun ulun berpandir ke lain, buan kita bertahan. Jangan kada umpatan masuk di situ. Sagan pian mati, karena bila pian mati kena anak, cucu, buyut paling menggenang imbahnya selesai udah. Kada ada lagi. Nih mumpung julun nih amal jariah. Jangan ada nang kada mau umpatakan. Ulun kada meminta pian duit banyak kada. Cuma seapa pian ada nang ada 1.000 ulun bawa, nang 2.000 bawa. Cuma jangan kada ada pian bisa simpanan kayak itu. Mumpung julun ulun menata akan duitnya. Mau akhirnya dari mulut ke mulut habis sepupuan ulun. Akhirnya bersambung-sambung imbah ulun mendengar kayak ini ujar ulun pian rajin nang dihauli kai itu kayak apa pian mahauli aku sidin kai nang ini kada karuan tahauli lagi ya sidin kaian imbah aku nukar nasi bungkus ya sidin ku antar ke langgar ya udah selesai sidin. Nah jun kayak ini aja pian duit nang manukar nasi bungkus tuh julung lawan ulun bawa ke pesantren, kemudian duit itu julun kada ulun kutukarakan ke nasi, ulun tukarakan ke samin. Aku napian duitnya jadi amal jariah, kemudian kai pian ulun kirimi hadiah, orangnya julun di wadah ulun 1.500. Ulun suruh membaca qul huwallah sekali, berarti berapa qul huwallahnya? Pagana sidin. Mak kayak apa aku beri makan nih? Jun jangan diberi makan nih karena maju duitnya. Mun pian memberi makan nih kada cukup duitnya. Pian nang duit ada tuh nang nasi bungkus tuh berapa ada? Mau jur supan aku kasih dikit nang ini. Jangan supan julun, mun sedikit supan banyak julun. Ulun kada mencari banyak julun. Ulun hendak cuma jangan ada keluarga kita meninggal kaina anak cucunya habisan berataan, kiriman kadada mengirimi, tapi kadada lagi jaringannya. Nih julun tempuli nih musala nang ulun garap ini. Usaha kalinya dari mulut ke mulut nyebar habis keluarga ulun ke kawan-kawan. Alhamdulillah. Jadi ulun kawa menghadapi musala itu. Dan julun pian jangan khawatir. Itu sedikit saja kada terpakai waktunya. Kakanakan mulai jam 3 sudah sembahyang tahajudnya. Ntar begilir. Siang terpakai semuaan sampai isya sampai jam 11 malaman.
Jadi berarti jam 11, 12, 1, 2, 3, sekitar 4 jam kosong. Nah jadi maksud ulun di manakah pian kadang sarana wadah ulun ada langgar wadah pian perbaikan. Jangan kada mau patakan walau 1.000 2.000 supaya jadi amalan apa ngarannya jaringan amal jariah kita saat anak-anak kita cucu kita sudah melupakan kita. Melupakan tuh kada sengaja, kada mereka terlupakan, kada tahu lagi ngaran datu dan lain sebagainya. Ulun aja mencari abah ulun tuh, mencari ke atas. Julun wan abah bah ngaran kai siapa? Kai ulun Ahmad Kusasi abah ulun, kai ulun bin Kurdi. Ulun tahu hanya dapat Kurdi ini karena gelar sidin dalir. Sakalinya Kurdi. Jun Kurdi siapa lagi kuitan sidin Abdullah. Sampai intang Abdullah ini ulun mencari kubur datu Abdullah ini kada bertemuan lagi. Siapa lagi nama mengganang. Nah, mun sidin lagi dahulu tuan guru, banyak murid sidin kada jadi masalah. Mun sidin dahulu umpamanya orang nang bawakaf dan sebagainya kada menjadi masalah kan kiriman terus. Tapi mun kada ada jaringan itu berarti habis kita. Nah, jadi sebelum kita meninggal dunia jangan menghadang sugih, ada 10.000, ada 20.000, bila ada perbaikan langgar dan sebagainya, titipkan itu supaya itu jadi amal jariah lawan kita. Kemudian yang terakhir, qala Syafi'i radhiyallahu an. Berkata Imam Syafi'i radhiyallahu an, ujar sidin wa wasi'u fadlillah, dengan keluasan anugerah Allah. Kita nang bersedekah tadi kita nyatakan segera meninggal. Ujar Imam Syafi'i dengan keluasan anugerah Allah, Allah tetap memberi pahala lawan orang nang bersedekah itu dan tidak akan menguranginya. Ulun pamanya bersedekah 10.000, ulun nyatakan segan abah ulun. Kan kayaknya diberikan pahala segan abah sidin ke abah kita kan habis. Tapi jadi Imam Syafi'i dengan keluasan anugerah Allah, abah kita dapat, kita tetap dapat. Nah jadi munang kayak ini caranya kita nang sehat berpikir nih, jangan sampai kada ingat meniatkan apapun yang kita keluarkan untuk mereka. Ulun ada pian kepala SMA, ulun kalah lawan sidin. Orang nih kepala sekolah SMA, ada tulisan. Nah, ada tulisan ditulis sidin khusus gitu. Jadi bila inya kita hendak bahasa kayak ini mengeluarkan duit, tak itu tulisan itu ingat masang niat. Ditulisin aku sidin pengelumpanan nih sidin. Kadang-kadang karena kadada pengertiannya tanda-tanda bisa keluar duit kene, kada niatan. Nah jadi bilanya ada tulisan itu kita bila hendak belanja anak cucu berin, ingat itu langsung menyatakan. Jadi mereka-mereka yang meninggal di dunia dapat dan kita pun mendapatkannya. Mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya lawan kita berataan. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.